akuti tukuncheuku ndizoona kuti kwachitika zinthu ndipo achipatala anayi tokhala pasi ndikutsimikiza kuona kuti ndizoona mayiwa atisiya ifeyo ngati achipatala pamene tafika palibenso chinso chimene tingapange koma zomwe zachitika ndizoti chani pezeko zoti amayi aja ayikeni bokositu basi tizipita nawo kumanda amayi aja pezeko zoti atani adzuka ndizinakhala motani tifotokoze bwinobwino tomotere kunena kuti kunchewu mmodzi mwa achibalala kunalitu mzimayi wina yemwe amatchedwa kuti no mayi Ellen Kanyaza a zaka 21 iwo watu anali ndi vuto la mutu waching'alang'ala ndikupeza kuti mutu umapweteka kuaphwanya basitu ndimene anapezeka zono tani ndipita kuchipatala pitani ndi kuchipatala cha ntchewu kuboma ukafika kumene kuja ala amene zili apapamu adimititu ndi kuchipatala kuja akhala kwatu 3 days masiku atatu ali muchipatala kufikira notu pa 22 November 2025 Saturday limene lapita lomweli ndimene unapezeka zono ndi mayi aja zinoti zavuta kwambiri mpaka na mayi aja atisiya achipatala kuyeza ali ndizoona da mayi warani atisiya apapa ifeyo timagomera pamene pangati achipatala sitingapitirizenso pabe chisoyo patingapange tengani thupi lawoli mukalisiye kumochale siri nyamuleni thupi lija kafikeni kujani kumochale kuja ndeta akhala kuona tukuyamba chane loweruka lomwe likunena Saturday Sunday Monday ndimene amanota apa ndeti khozo nyamula thupi lija kumapitisa nojani kumudzi ndekuti kumudzi kuja akonzekera china chilichonse yayi mudzi muno muli maliro mene zimakhalira mapinto alira chani kutolera kaya chani zachipepeso kaya chani maufa chani nkhuni china chilichonse adzukulu kumanda kakumbeni manda nkumalizatu Monday limenelo thupi la nyamulidwa kukafika no kunyumba like ni nyumba mene zimakhalira mwachikhalidwe azimayi choncho basi kupezeka zoti ampingo anapezeka zono ali dede apa pamwambo khoza kuyambika kumanda china chonse chateka etiyeni tituluse bokosi asanalituluse napezeka zonena kuti chani bokosi lija layamba kugwedera zukhala bwanji bokosi lugwedera nde mmadziwa zonena kuti no izizi zimakhazi kumachitika mumva zoti yayi mwaukatu chinthu mmenemo iyayi chane nde anthu amangona ngati ziti zimenezo bokosi lija kuyamba kugwedera fulu kuti kumene kubwanji kodi azimayi aja kungozipanga ignore kuti ndingozipangana ignore atulusato bokosi lija kukafikitsano pabwalo pamene pamachitikira chani mwambose ampingo ayambe mwambo bokosi lija kuyamba kugwedera iyaya apa ndezaonjeza makosana tiyeni titsekule bokosi lija tulitani litsekuleni mene muja akapezatu zimayi uchali mene muja akupuma sichi bwinobwino uta munthu uyitu ali bwinobwino tuyu zakhala bwanji iyayi kapena mwina make chani ali iyayi tanchusani mmenemo kunchusatu munthu ujatu mpaka nayi njala chani nanga si masiku angapo osadya kutenga phala kumpazimisa munthu amaphala chani sukhala bwanji munthu ali bwinobwino tikunena panopa munthu ali chani ali bwinobwino munthu uyo tikunena panopa ali bwino achibalala apa pamene tisayira chedwaso mtengeni wautali tipite naye mmapemphero mwina pali zina zake zimphepo zoyipa mukudziwa kale kumalayo kuno right mwina make zimenezo kumene kwakaka masule zina ndi zina ngati zimenezo tikunena pano munthu uja alimo tsopano pamene panapezeka kuti panasakha ngati pavuta tsopano kumanda kuja zikhala bwanji popeza kunena tino dzenje lija lakumbidwa kale latha nde zikhalidwetu zakunama tukakumba dzenje nde zambirimbiri zachimalawi basi tu ndimene apezeka zono ndafuma ali yayi apapa dzenje sitingangolikwirira yayi anatengano chanthochi ndikukayikano mudzenje muja ndikukwirira kunoti apapa tikangolikwirira yonchi zosakhala bwino mmudzi muno apa tikwiriraemo chinthu akwiriraemo nde kuti chanthochi chija basi no ndimene atani apezeka zono tino iwo muzikhulupiriro zawo kumeneko akuti mwina make kukhala ngati kuchotsa matsoka komanso zimphepo zoyipa zakhala moterotu kuntchewu kumeneko kumakamba zoti kodi muti nkwati iye andani kumene kuti ndikwati anjolomole eya mfumu yakulu njolomole ndikumene kwachitika zimenezi
ayi imeneyi ndi imene maitchano kunena kuti no yachimalawi zinthu ngati izi zimapezeka kuti zikumachitika. Unfortunately zikamachitika fans eneli ayi ndi bodza limenelo ayi zaufiti chani zabodza osakhulupirira zachitika. Munthuyo anapezeka kuti kakhala kuchipatala kutsimikiza munthu amwalira, ukafika kumene kuja munthu uja wapezeka rano wadzuka. One question here, funso limodzi, kodi munthu amene angakhale kuti anamwalira kapena mwina mwake zine zonena kuti anali mukoma chabeti koma ijonena kuti mpaka na mwina anapita unconscious osakhala ndi posi pezeka zoti akulephera kuti mwina mwake basi moyo unachokamo ngati choncho koma ali mukoma deep coma, chingakhale chili chani. Mwinatu azachipatala ngamaganize motero mwina anali mukoma chani mwina anamwaliradi mwina wabwirira ena amati in between it pakati pa moyo ndi imfa pakati pa akuti moyo ndi imfa pamakhande kuti pakatikati penipeni ponena kuti kunoko makhangati tuwafa and that side nde kuti kwa amene amakhulupirira kuti tokulitu moyo wina ukoko nde kuti ukoko swayambaso kuonekaso chani nde kuti pakatikati sunatani ena amaganiza choncho. Enanso ndikumaganiza mwachifilika mmene ono timanena kuti no nzotheka kuti no apapa ndizoti ena ake amafuna atenga kagulitse kwina kwake kuchigayo kwina kwake azikagwiritsa ntchito mchigayo china ndezalephereka chani zambirimbiri zomwe nonse matchuka zinkhani wamva kuboma wamesa amene kuti ufiti kulibe kodi akuti musakambe zimene zofiti kulibe tingoyisira pamenepo. Zomwe zachitika ndi zimenezi tinati tidzipatsana kusonkhani ngati izi zomwe zikumachitika m'malokeshoni mwathu kumene timachokera m'mamidzi mwathu. Muli maganizo ngati muli ndi maganizo mukuiona bwanji nkhani imene nkhani tu ndiye kungozungulira ngati muli maganizo ayikene mu comment section koma kwayika molemekezanso maganizo anzathu as usual akuti